Ini pengalaman saya sembuh dari batuk-batuk dan tenggorokan gatal. Kemudian cara ini saya kasih tahu kepada 2 orang santri saya dan mereka praktekkan. Alhamdulillah dalam 2 hari batuk mereka sembuh. Ini titiknya ya. Ini ke arah atas dipijat dengan jempol. Gini ya, dipijat pada tangan kiri dan kanan. Dipijat seperti ini. Selama lebih kurang 5 menit di satu tangannya. Tekan dan dorong dengan tekanan sedikit kuat. Kemudian jempol ini dari buku kedua ini ke atas ditekan juga dengan jempol seperti ini. Dengan tekanan sedikit kuat. Sebaiknya dikasih minyak untuk mempermudah pemijatan. Dilakukan selama 5 menit di jempol kiri dan kanan. Selamat mencoba, semoga juga diberikan kesembuhan oleh Allah.